Huria nani haolongan ni Tuhan, malas ni roha dohita diarion, makalason parningotan ari hananay ni Yesus Kristus, ima dalan hasitongan dohot hanguluani, iya namanaik ibana tuban wagijang, dadananaing manadikon hita, alay naung sahat do ibana tuhabang sana, jala mangarajai saliling dililingna tahalas somma hana naik nai tu surgo di bagasan puji-pujian dohot roha mauliate ala ibana naung manaiki narodo ibana muse mangalapita tauka marohatta marsobba turaza naung monangi jala naung mangarade ingana dihita maredde mahita. Hite-hite gowarnya de bata ama doho gowarnya na Tuhan Yesus Kristus doho gowarnya to di porbadia na tumo palangi doho tanoon amen songono do di do Tuhani bahenuk kudo sogot namonangi rab dohot au huddul di habang sakki songon au namonangi jala huddul rab dohot damang di habang sanai haleluya.
ita. Ale Tuhan Yesus Kristus anak nina tumibuli naung manaik tu banua gijang jala hudul tusiamun ni debata. Say suru matoddim to di perbadia tu rohanami asa ibana totong mengajari rohanami. Lehon tuhami perhalado na burju tuhatam. Pargugoy manasida asa totong dirado tinasida ulaon na jala asa marsahala nasida mangalo bisuk misi polisi asa tung rarat harajaumu di hasianganon pai masude musum peak ditoruni patmu say pamonang mahami sa luhutna manaluhod dosa dohot hamatean marhite-hiteho ay hodo na mangulu dohot na manggonggomi rab dohot amai dohot todi parbadia. Amen. Mari dehita. Tangion mapatin di debata di minggu perningotan arihananay ni Tuhan Yesus ima sian Markus 10 ayat 15 1 10. Jadi ninna mamadok nasida laho mahamu tuliat portibion jami tahun hamu mabarita na uli tunasa natin opa na porsea jala tardidi dapotan haluaon alay naso porsea honauhum do ale Tuhan debata saya pargugoy mahami mangulahon na maredehita.
potima dosata martangi yang mahita. Ali Tuhan debata pargugu na suatu dosan jala amanami. Hujo hami do guar munabadiai alan natar gugut hami marningot dosa nami. Saya marah sini roha maho midahamion. O Tuhan Yesus Kristus, anani debata nagabe jolma alani hami. Namate jalana hehe sian namate. Namanai tu banua gijang doho mangodihon hami. Asi maroham dihami. Saya patotong madihami roha hamulateo tuho. O to di parbadia pangapul ni namarsak roha. Pamalum masaluhut na bernit binahin ni dosa nami. Roma ho mangingani hami. Asa marlas ni roha hami mangulahon lomo ni roham. Hodo parhitian ni nasa asi ni roha. Saya unang tulak hami. Saya tugihon mahami. Ho ale de bata ama. Anak dohot di parbadia. Amen. Baga-baga ni de bata taringo tuhase sandi dosa. Isebe na mangulahon akka naripilit ni de bata. De batado na mamitori. Isedo na madabu humahamaguan. Kristus Yesus do naong mate. Halay dadaholani. Naong mulak manguludo. Jala di siamun ni debatado ibana mangodion hita. Hasang apom ma di debatana di gijang. Marede hita. Tatangion mahatani debata turpu epistel di perningotan ananai ni Tuhan Yesus sadarion tersurat di Psalmen 60 ayat 10 1 ayat 20. Dolok ni debatado dolok basan. Go akapusudo dolok basani. Maribu-ribu do hure tadi dia bata di tonga-tonga nasida do Tuhani hirasinai di bagasan habadiaun. Pinuji matuhani ganupari. Dok-dope di papursat totu hita, debatado mangurupi hita. Ido sahatna,
Martua do akan atu mangihon hatani debata jala nau peopsa. Amin. Marede ta. Tidak koma hapor siau tai songon nahi na tidak kon ni dongata sa hapor siau di sado portibion ra mahita madok au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo na suatu dosan na mo palangi dotan au porsea di Yesus Kristus ana di debata Jehovah na sasadai imana tinubuan ni si Maria naga begabia sektor di porbadia adorang sauguan ido tuhata natumaun na berdit di pangumuman ni silatus namate terpajar lebana di hau pinor silang na tua tuban manatoru dung di tanong na mulak mangolu di arpa tuluang na manai surgo laut di siamun di bata jauh amanai pargogo nato Uria atau anak Kristen akan abadi do dia sesani dosa do dia tain nama do mula mangulus tokot damun yang mata do dia moluan nasura sudah amin. Tapi gimana ede puji-pujian jan kor ina Kamis mangihu manon ina Esther.
Refleksi mangauhon hananai ni Tuhan Yesus di tengah-tengah ni bagasta. Huria na hinaholongan ni Tuhata di hananai ni Tuhan Yesus di pasunggul do tuhita ikon rade melepas untuk mengalami naumuli. Di natarhisa Yesus tugijang hirana marsirang saleleng-leleng na do pakilalan ni sesiani. Hirana agoan ganggu rohana ala guruna nagabe haposan nasida salelengon dangrap be dohot nasida. Songon pakilalan ni sesiani do sipata hita di keluarga. Adong do tikina natoras ikon marsirang siani anakon na ala borhatu pangaratuan manang ikon tadi konon na nguluna naung nyaman lahom majalo ulaon na baru. Hananay ni Tuhan Yesus mengajari kita melepaskan dadai ujung ni saluhut. Manay Yesus tu banua gijang hasaboy do sahor ibana tunaw bidang dang bediabati tangan na inganan na nunga boy ibana ro tu kamar ni akayana kota merangkul ala persiajaran manang padonganon na ro mardongani ina dinaloja marhobas di dapur mangarade si panganan songoninang tu parkarejuan ni akaama nagudang mangadopi hamaolon. Di zamanon jod do tarjorat hita di kehadiran na semu. Rabhudul do hita di sada sopa halai ganup do lala mamereng namasa sian ponsel nabe. Hanana ini Tuhan Yesus majo ganup keluarga. Asa marsiajar taringot tu kehadiran batin. Nang pe dang diida si malolong ta Yesusi. Halai porsea do hita na adong do ibana. Langsung nima di keluarga. Pangajarion haporseaon na umuli ima mologanum ruas di keluarga makilalahon holong dohot dukungan ni anggota keluarga. Nang pe so padop bohi hita dohot nasida. Molorap di bagasan jalan ni ihot ni tangiang. Dang diabati inganan na holang manang daw hita masih haholongan. Yesus si parmonang nang manay tu surgo diodionibana do hita sahat tu hasanga poni jala di jodu hita gabe sitidangina alani molotau taulahon akaulaon nang penamekmet alai di bagasan tulus ni roha isarana ni mangula-ulaon di jabu sopola marungutungut tangi tu holso manang hoi-hoi ni dongan sabagas benget mangajari akayanakon akanauli jalan na argadoi gabe sitidangina dada ikon patu pahotta ulaon na balga gabe sitidangi di tonga-tonga ni keluarga ima papatarahon ngulu ulaon na balga papatarahon ngulu namaripola ni ojar ni holong ni Tuhan di tonga ni portibion naguk hosom marpamuati rohatta di akahaurangan ni dongan. Nuaeng dang apala manot tu taida parngoluon manang geopolitik di Portibion. Alai hananai ni Tuhan Yesus mangalehon posniroha nahot tuganup keluarga. Dang Portibion ujung ni perdalanata. Alai surgoido. Pakirimon si songonon margogohon keluarga asa unang mura matapor manang pecah.
Atik pe rongom hamaolon ni ekonomi jalan menurun hahipason manahan hita dada ala gugu hita halai ala taboto uluan ni keluarga nasa sitong na ima Yesus nunga monang jala pada de inganan di hita. Pananain ni Tuhan Yesus mengubah panatapat taluk tutorup ni jabuta. Unang ida tarok ni jabum gabe abad hasaurata tutuhatta. Alai ida mai gabe harbangan majakon padonganion dohot perlinggoman. Namanot tong siat Tuhan tu pangisi ni bagasta. Taujungi ma ganung ari di bagasat tangiang dohot roha mauliate. Di sido hilalauta ia Yesus nang manaik tusugui saimiad do ibana di tonga-tongani bagasta. Tabi gema Ede puji pujian sian kor ama Jericho.
Mari dimaita los isom mata pasahat piliata sada a dohot sada b. Dame ni debatana sumurung sian saluhut roha, imana mangaramuti aka ate-ate dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus.
Amin. Horas madihita. Huriana hinolongan di bagasan Kristus Yesus tajakon mahatani di bata ima di partikian pesta ari hana naik ni tuhata Yesus Kristus di bagasan sadarion ima sian ulaun apostel bidu sada memukamai sian ayat sada rodi ayat 10 sada songonon mahatana hata pamukaan dohot hahisat ni Tuhan Yesus tuban wagijang nungasidung nian hubahen ale Theophilus barita na parjului taringot tu saluhut ulaon dohot poda na pinukan ni Yesus sahat rodi ari hahisat nadung jolo dipatihi ibana marhiti-hiti tot di parbadia aka apostel na pinilit nai dung salpu hapur suhon na tinaon nai di patadapot do dirina mangulu tu nasida marhit-hite lantadda ima na pinatarida honna dirina tunasa leleng ni 40 hari dohot makata hon taringot tu harajau ni debata. Jadi dina dumu ibana dohot nasida dipati hima na so jadi meret nasida sian Jerusalem so jolo dipaima baga-baga ni amai na binege munai sian ahu ninna ai aik do dididi hon si Yohanesi alai to di perbadia do dididi honon tu hamu dang pola piga ari nari laos di sukun akka na punguima ibana akka ninnama pajongjongon muma sonari ale Tuhan harajauni di Israel ale ninnama madok nasida dang rodi hamui uboto taunna manang ombasna na binuhul ni amai guru di wasona sambing alai jalon munado hagugo oni to di perbadia na songgop tuhamu gabe si tindangiku mahamu di Jerusalem dohot di sadok Judea dohot di Samaria sahat rodi ujung ni tanoon jadi dung di dok soni tarhisat ma ibana di patno no tinasida dungi di holipi ombunima ibana sian jolo ni mata nasida dina tinuluhut ton nasida dope ibana na lahoi tu gijang nunga jongjong di lambung nasida dua halak parulos na marlinang-linang akka nama dok o hamu halak Galilea ahama sai jongjong hamu mamerengi dopak tu gijang anggo Jesusi na tarhisat sian lambung muna tu banua gijangi narodo ibana sogot songon na ni idamuna ibana laho dopak banua gijangi ima sahatna pesta parningotan ari hananaik ni Tuhan Yesus do di sadarion nagabeta taringoti mamukamai sian hatubuona sian hamamatena sian haheheonna sahat nang diombasonna tataringoti pestana ari ima hana naikna tuban wagijang jalan nama nguduti muse saorma todi sian banu gijang tu sude akka sihuton ibana Hamwa kadongan sapor siaon tung ima patadahon tuhita sikop ni holong ni Tuhan Yesus Kristus dohot di pakokoponai di hita akan porsia aka nanaing porsia muse
adong donang Porsia ale ngala risian ha Porsiaon asa Porsia ma musi marhite ha nanaik ni Tuhan Yesuson ibana ma nanidokna naung tuat sian banua Gijang laos ibana do manaik tusi alani marhite pestaon di sadarion unang marisuang rupani hama kadongan sah Porsiaon ikkonjolo tubudo hita sian banua Gijang ido makana dang ditanda portibion Tuhan Yesus dang ditanda portibion anak-anak ni debata dang ditanda portibion akka na Porsia si ihuton ni Yesus Kristus ido umbahen say bergumul do akka na Porsia say di paadop-adop do akka na Porsiaon na maringanan di portibion asa lipe asa ganggu ha Porsiaon na muse mamuka imasian hatuwona ha mamatena naung hehe ibana naung manaek jalan naung saur nang madongani to di parbadia di sudi aka na Porsia si huto Yesus Kristus ima sonang ni portibion ima lomoni rohani portibion asa magodo aka na Porsiai sai marusaha do sude aka na di portibion jadi jolo ikut jolo tubudo hitasian banua Gijang songonima songon si Nikodemus naro borngin tu Yesus ay banua Gijang do sabulo nito dita manginang pengharapan kita harta kita kehidupan kita yang sesungguhnya bukan di dunia ini asa nang marnipi hita nang terus kita mangulu di portibion parsatokina do nguluon songodia ma nang disuraton songondia ma nang mardalan pardalanan ni Tuhan Yesus songoni mahita laho muse mangihuton ibana tu surgo hasonangani sianido Tuhan Yesus tarpai maima jadi boima do honota situhuni hahisat ni Tuhan Yesus tu banu Gijang mangalehon tuhita ima pangatusion nai baru sawo dia ma pangatusion nai baruon marhite hananai ni Tuhan Yesus Kristus parjolu mulak ibana tu apuan nai hudul tu syamun ni debata amai mangaradi inganan dia kana Porsia dia naik ke surga dia mempersiapkan tempat yang sungguh indah yaitu tempat yang tidak ada beban lagi na swadong bedisi naniai dang adong bedisi si parukil honon alai hasonangat do na adong di surgui ido bain endetai surgui dang adong surgoi dang adong Mesia yon disi cukup maholan di portibion gok aka si ayota
Sampai boy do honota arung do nuaing mall si Aeon di Sentul. Lengi bayi duda ngai bain besi. Kalau neng tusi hamu parsatoki nama tusi nang lupa mulak. Sentul di Sentul. Aku ngahia tusi. Oh do ape si Aeon di si. Memang panas do si. Penggodang-godang do hepeng buanon tusi. Molodang aduh pulanglah sudahlah pulanglah. Anggola nama mereng-mereng do tu si Aeon mulak mak dak to hobi cukup ma hola di portibio ma gok aka si Aeonota alani Apostel Paulus madok molo so hehe molo so manai Yesus marisuang ma sude na hujami tau kami ina Apostel Paulus. Seandainya Yesus tidak bangkit dari kematiannya dan dia tidak naik ke atas surga dan tidak turun Roh Kudus itu menyelimuti mangulusi daging nang pamatang ni jormai, percumalah semua yang kami khotbahkan kepada saudara-saudara. Ima padok ni Apostel Paulus alani ikon saorma todii imana makokop imana pasikopon sude dung sidung aka ulaon ni Tuhan Yesus na sinuruni amana sian banu kicangi naik pemulak do ibana muse jala alapon na do muse hita aka natino pana alani molarong nama teo nang tangis on tor tangis doang sonang dari ada tong napar jului mana tong tangisi madirim idombai ni Tuhan Yesus dia pinar silang tangisi madirim unang ahu tangisi hamu karena saya sudah senang sudah tidak bersama kau di alammu di dunia ini nagok si Aeon. Ada songoni majormon tor songona pa jago mo dang tangsinan nun dang holong rohana to makna dang holong rohana tinatana amatana mula matana mate torinna ma tor utuk na itu mangolah nggak perlu tangis on asal orang mati tada do gok dosana gok dosa dui. Secara psikologi orang yang menangisi seseorang karena perbuatannya tidak baik itu satu. Karena perbuatannya kurang dibuatnya kebaikan dan kesempurnaan. Itu definisina. Makanya mau ladong na tangis songon namar somba tus pilih bigu tangis ne anggui suku-suku doi berarti mamuka tubuh ibana dakes sonang ibain atorasna susah dakes sonang ibain ibana di parsoranna huriana hinolongan di bagasan Yesus Kristus napa dua hon narode ibana muse mangalap akana badiai songon nani dok nai rope au muse mangalap hamu inna alani tapuji matuhani ganu hari dok pe di paporsar fontu hita debata tok tong mengurupi hita itu na pasti amin amin umana sogok hapursiaonon liling-liling mangalusi tarpurung tondina itu nama na
tori papudo pangulo to di mana holan inarohamuna mula sianon mardalani manotu satos honi rohan ido makana kosongon kursion ale mulu marsai anon baru mak dia lu jaima padita na juhamu padita iba semartangyang na tu paraladu ipasahat tapi beribadah dia memberikan sisa-sisanya ido jolmo ikosian bulus ni roha dohita marsomba tu arupa ni debata unang sisa-sisa ni ngulu tahun asa dapat hita sambulu hanguluani ima surgo hasonangani. Jadi huriana hinongan di bagasan Yesus Kristus dang tartiop tanoon akka na porsia ido na parjulu tidak akan bisa tersentuh dunia ini iman orang percaya. Dalam arti tidak akan bisa tergoda pengikut-pengikut Kristus, anak-anak Tuhan, boru-boru ni debata, boru-boru ni Tuhan, tidak akan tersentuh dunia ini. Jala takas todang ditada pertibion, aka anak-anak ni hati uron, anak-anak ni jolma. Tidak akan tersentuh. Tidak akan tersentuh saya pendeta Sitohang oleh dunia ini. Karena dia dunia ini tidak mengenal saya. Siapa saya? Saya adalah dari surga. Dan Tuhan saya akan menjemput saya di kemudian hari. Ikon ido hapur siaw. Ido umbay nulok nakin dapo larong tangis. Larong namate. Ala na ikon mulak na mahita mo si tusurgui. Ada mak, namanya pe, guarna pe emang jolma do, ini mak, anggo so jolma ho nang tinggal di Portivion. Namanya manusia mang, gimana lah nggak nangis, namanya, saya tangis mi, bui pangulo di mana ora? Nang mati mana daung, dang bui. Dia sudah senang, tangisi dirimu, cermati hidupmu. Sulit kiti ngulung ngasonang beon ibana buhana mau terima tong tobatlah nangi sebelum kerajaan Allah akan datang itu tong unang seholan bama jolma do pihita inna memang jolma do hamu ibaen debata tatoppa ma jolma tumiru rupata tumiru rupani di bata bahasa tumiru rupani di bata jolma di topa supaya manusia itu ketika dia salah berbuat salah dia insaf dia menyadari aku adalah ciptaan Tuhan aku harus berbuat baik aku harus beribadah kepadanya aku harus mendekat kepadanya aku harus berdoa memohon kepadanya kekuatan hikmat dan sebagainya ini itu tong. Jadi dang tertiup tanoon hita saluhut na kana porsia. Jala dang adong nahot di tanoon. Gak ada yang sempurna dalam dunia ini. Tidak ada kelengkapan dan yang terlengkap dalam kehidupan ini. Amang inang, amu akan ngasa porsia. Unang ipikir kamu ala ngatimbus sekolah muna neng dosikop kamu oh udah nggak bisa mau dokter kau mau profesor kau kekuranganmu selalu ada di mata Tuhan dosam saya dong do di jolo ni di bata jadi dah ngadong nahot di tanoon mulak du sudi tu surgo hasonangan diari parpudi di topa de bata tano dohot langit naik baru ima banua kicang hutani di bata na tumopa hita na paluahon hita sian dosa jala saur marhite todina oma diari namangi hukmuse
Dung manai ibana tu banu gijang hundul di siamun ni di bata amai saorma todii. Imana ni dokna sangado tangis, sangado lungun rohani sisian ni Tuhan Yesus ala tading manaik Yesus tu banu gijang. Sangado lungun songon parlungun ni akana tahaholongi sangadulungun alai di halunguton nasidai dang dia tu sinasida nadong do sakap ni di batasian banua kicang para deon inganan saling na dia kana porsia na swadong besi aeon disi jala disima saur todii nabui madongani pamatang nang pardagingon ni jolmei. Jadi Rasul Paulus juga mengatakan, aku yang hidup ini bukanlah aku lagi, tapi roh. Jadi di bagasan daging nang pamatak taya manginang todidui namaringanan. Darong isi opunguna na soropi madongani hamu. Sotung dohonon songon non gabilipe nasoro opung na ina nasoro baba na namatay ina amang tahi haporsyon ni halak bata konerakku. Gak ada itu hubungannya yang hidup dan yang mati lagi. Mula mati mak mangulu mak ulau mak ahma nahina lomohni rohani Tuhani ulau mak sonang mak na mangulon alai sonang marhite hatani di bata. Alanima dihamua kadongan saporsiaon tarjodoh hita lau mangulaon akan nadinggan saliling mangulu marhite hanana ni Tuhan Yesus Kristus on tarjodoh hita asa mangulahon akan nadinggan saliling mangulu asa boha asa dapot hita tupal hanguluani unang adong na membuat tupal sian hita ganup marsal sadam ido tujuan ni hita na mangulon dang asal naro tupar mingguon dang asal naro di sadarion ari haheheon ni Tuhan Yesus Kristus dang asal na holal markor daun dang asal na lau mangalehon peliani roh hita marsumba tu adopan ni di bata alai asa dinggaddo puji-pujiota marsangap di bata bahenun ni aka umatna nang akana porsia siuton Yesus Kristus. Jadi tuhita tarjodoh hita asa mangulahon akan nenggan saliling mangul hita asa anon muse gabe parsidohok mahita tu surgo ha sonangani. Amin marteng yang mahita. Maulia tema Tuhan di bata Jehovah di bagasan Yesus Kristus Tuhan amin. Nunga manai ko Tuhan tu banu kicang hundul di siamuni amanai Tuhan di bata pargugui atong Tuhan tarpai mai memahami di hasasaur ni tondimi di hami asa toktong margugu hami madalani ngulu namis ganup ari todimi ma nama pargugui hami mangulaon akka ulon nami asa toktong di ganup ngulu nami siapa hari akan adingkan si ulon nami akan ajat upadau hami asa toktong bui hami Tuhan mangingani surgo hasonangani di tiki nabi di bata Jehovah di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami diombaso Tuhan di mana iko tubanu kicang pors rohanami Tuhan jala hodoh hapurusan nami saliling hami mangulu
Homa toktong madongani hami Tuhan digenup ngulu nami, dinasa si parokilo nami, nasa si arsako nami, pargogoi hami Tuhan, palua mahami sian salhu nai Tuhan, marhite hana naik mo Tuhan. Tuhan di bata Jehovah di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami, di bagasan sadarion, di pesta peringotan hari hana naik mi Tuhan, manaringote hami, hodo Tuhan jala di bata nami, na pargugu na suatu dosa ni. Atong Tuhan homa siuto nami saliling hami mangulu. Atong upasa tayo Tuhan parminggo nami on mamuka dinamanugot saat nang diarian nanun Tuhan nang botari say homa mamasu-masu mangaramuti hami saluhut na Tuhan. Atong mau lihat ma Tuhan di salut nai di pambayananmu Tuhan na toktong Tuhan mempergugui hami. Asima roham dia misi salu sanami Tuhan nagudangi asal nang terlambat akapasu-pasu neng si pasa atau Tuhan miganuk marsada-sada. O matang yang nami lelek nami Tuhan nau sumbo kami marhiti-hiti guarnya nakmu Yesus Kristus Tuhan nami martang yang hami Tuho. Amin. Mari dihita los tapasak ma peliata napa dua hon. Debataki, oh impati.
Tatangnya koma peleata. Ale debata amanami na di Banua Gijang. Hodo harorwani saluhut si lehon na dinggan. Dohot nasa ulibasa na mauli utus. Upasa at hami masya na nilehon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus ti culum. Pasu-pasu may jalaramuti asahu parhasiang hami pilihanon. Patimbulhon harajaumu. Di tonga-tonga niuriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Asalam hutad dahami. Udang nisi lehon-lehon mi tuhami. Asalam kirkir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Yesus Kristus nang manaik tu Banua Gijang na hundul di siamun ni debata hasanga podot hamuliau madi ho ro di saliling-liling na marlas ni roha do haminuaing ala nang munang ho jala di pabangkit debata ho gabe raja di atas ni saluhut halongangan do sude dalanmu adi patuturu hodo dirim tutoru ni saluhut alai gabe tumimbu ho sian sasude jala maruli goar asa lopit saluhut ulu nitot laho marsomba ho jala ganup pamangan marhatopoton hodo Tuhan mauliate marohanami tuho ala nong diukap ho dalam tu Banua Gijang gabe sintua ni malim ho namangundi hon hami tu debata sai pasu-pasu mahuriam namaringana dope di hasyanganon pai mamarpungu hami tu lambungmu sai pasaut ma bagabagam tuaka suruanmu lehon tu nasida sahala dot hagugu onsian Banua Gijang asa marmulia guarmu di portibion sai ajari ma aka partohonan di huriam asa hombartu lomo ni roham aka aturan pamisangon dohot panugunuguon na niaturhon nasida di huriam sai gomgomi jala paretai masalut huriam di sadok portibion asa lam rarat jala monang huriami lehon hapistaran sian Banua Gijang tuaka induk nami tuaka padita guru bibil pro diakonis sintua dot evangelis asa lam maraturan huriam di tanoon sai pajongjong harajaumu di bagasan rohanami asa marhiras ni rohahami mangului dot mangihutton ho pahot marohanami tuho asa huati dako kami mangulu manang mate pehami hodo Tuhan nami sai payan mahatam dohot dame di huriam asa huingot hami dada di hasyanganon inganan nami alai di Banua Gijang di lambung mido sai ramoti ma namang gomgomi hami dot suru-suruan na pinabangkitna lehon tunasida hapistaran sian Banua Gijang dot uduk ni roha asa dohot nasida manguloi paretam pasu-pasu masaluhut
Parpungan ni halak Kristen, sai homa madongani cupang marpungu di gereja, di parsikolahan, nang pe di bagas nabi. Sai lam lokangi sian hami dosa, do sude na pasoraton hami di hasyanganon. Asa lam malungun hami, paimahon harorom mangalap hami tu lambung ni amai. Amin. Ali amanami na di bunagijang, saya pinarbadia maguarmu, saya Roma harajaumu, saya saut malomon roham di banu tongosongon na di banu gijang. Lehon matuhami sadarion hangulua siapari, sesa madu sanami songon panit sanami, di dosa di dongan namar dosa tuhami. Una kami togion tu pangunjunan, palua mahami sian pangagong. Pasu-pasu jala deramoti Tuhan de batamaho, disodakon Tuhan de batama buhina tuho jala asi marohana midaho, didopakon Tuhan de batama buhina tuho jala di pasar homadamena tutodim. Amin. Horas Madita.